biblical. Okay. Ni din so no. So far biblical. Enye biblical. We dey eni ni din nko. Enye biblical. Okay. Se onu timi kasa na yeni aba efia suas nega onu so yosofo. Because efia kasa nyame suwom o kasa nso onu so de unim se ada petwe o ye mu. Mema obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala dwumedie na ebraso say yede ebebeso metiefo ene ahwefo na nsensem asofo ho nsensema na chese etwaguo edi atentwe ewo man Ghana mu ni nyina da paso ebi atwe ne sre ene abasase o mama eye nyameson krampo no dodo na ede atwitwiri fo ma wo mo emu asofo na chese wo manya ni die bi mpo ede ama wo mo na exposes started by ya chese ye gu asofo ho finke nim senka asofo binom ebefa musuade ama wo mo nso so ayeden atwe mo afrid ne ma wo mo eye ho nanso so ye nyame nipa wo no de chese wo de ato ne ho a ne din ene eye osofo apia biblical wababonten na adoma chede nyankopon echeche no de otimi eso ne so nyankopon de ma no eye edidi atem adoma chede chese the spirit and the gift of insult eno ono de wonya ya chese wa be kanta cross no de wo betwa ede abo na ebusuafo ensem no emuchemu ewo ho metwa me ho me ba me de besom fitiani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe akaba sonko enkoma obibia sedane da munya ebre eji edwa tie nsem wa yede ebebesom mo ewo too much GH munya ba epesikapa ena mutimi Miss Mexico ene ne de mini no ebetwetwe enkomo me special guest pa eno no mihu na chese ma main oba Messi Munya ba no akaba meje oso bibia boko na wa hu mi amitimi hu Timu se shira ya mensama oh Munya ba ya dumu no e de radiase onyame kran kakran oti asia wo nkwa oba Messi asofo a ye ni wo mo edi djuma Bible cry suafo ni bi ka se mo hwe mi nsua me se de hwe Kristo sua no na asofo a ye hwe wo mo asua wo mo awieye mmiri mu chese wo bitimi Bible nti be ka se apart from say there's gift of Holy Spirit ewoni mu no nyankopon krapo sade there's gift of insult de emawa na nyame ni pay den na wo pache yes osofo apia biblical den na wo pache ne nsenka yemu won say massive too much GH4 mu ye too much me mo bia too Munya ba massive date na massive enye biblical. Okay. Ni din so no. So far biblical. Enye biblical. We dey eni ni din nko. Enye biblical. Okay. Se onu timi kasa na yeni aba efia suas nega onu so yosofo. Because efia kasa nyame suwom o kasa nso onu so de unim se ada petwe o ye mu kwen. Wo waji mu degree wa bo mu masters. HP ni na akara promotion bebe etimi nia ba nya biblical when it comes to ye ko biblical den nyame asem ye fa tutu nyame asem say den nyame asem eka or say by their fruits you shall know them the fruit of or say the children of God fruit no patience it does not boast it's love it is a utina waka say Uti baby, can say nyame ma insult adomache dia. Does it match with the word of God? Is it in line with the word of God? Say what in nyame kana. Nyame asem say blessed is the peacemaker, for they shall inherit the earth. Enti wo also for nyame na musini. Say sa no kan ye. Na se mimi ntumi njeje nyame ne kasa na mimi ni wo ni ho no kre na sa na osi nyame ka kire na obegina obi a wo influence wo dom so
now minimum oni ni nyame kono na me nyame ayi na enimu no de onkasa but onu nyame ko okansa asem ne kire no ne de me de me nchiro na emu anya biblical. Okay. Na minimu de nti asofo anyame ayi mu asi wo na mo amu basa be confuse yen. So mo me de me nka so free nyame and ofree I'm not in the right position to judge but omo confuse yen. Okay. Because nyame asem say na unso ba out beka a different thing na just say mo ma ya yira nyame asem so nkire say ye ogwan hwefo no melidi e ma yen yira eti bi de me hu ni say bibi nkoyie sa wo ho se odi bibi sa betu dwa se onu ana dwen so na wo de ka dia me papa no me say na on repent na wa dwen na wo de ka e de na de nyame din ne be because asobia sorry obonya me din de ye nyoma bi onya nsonsoaso but men fa won say wonya nsonsoaso wo papa. Okay. Udi me sorry emfa edin atumi wom entoto wo ho na say ye onu ne ye na odi ye ni pasam dia me de make say papa no repent because encha ye nyame asem onkyere yen sa baby anywhere what bible ma ya kiro say we have a gift of insult any bible baby a enfa ne wo ebia na ne bible o ye bufuo krampo ma ye ma de nchi ye bufuo so wan ka say obufuo a insult bible kra mu no obi awade kra immediately no onyanseni act immediately onyanseni dwen bibi ho ansa na waye bibi enti ne awaka ne de se ni pasem na ebi odi ekire kakra won se nipa de ye wo sintoye bebre ye di pay se mu bi na wafiri akasa asem ne de a onya nuhu no repent so onim ne awo yanso ni bebi ogina de a me de me ni bebi ogina na so for who ka say bia ni sintoye nti na ode ka sa won repent like so for who o sintoye like was so exhibit ma wo bia hu say wo sintoye nie wo de because ne senka ye mu no wo de to ho say like accidentally so wo be cross no ne part dia anyone no wo be obedi watem by heart one say ni pe bia wo sintoye. See when it's apart from the unction on them, the anointing on them. Elijah was anointed man of God. Otimi commanded fire from above, and so Jezebel, my Elijah Jane, man abra boy and miserable crass oji owu. Ye nipa. Na say eno say sintoye no ye nyame na okache ne say nyame nya de ememe fa no nko enam Jezebel nti ba wo ye ka say ahomra e de na ye ahomre. Ade na eye sin ye ka sintoye de ni sintoye eye bibia emma won eye ade bia pesa emma won dimu pesa wo be ye bat wo be hu ana waye won ni hu control enti so ka se ni sintoye ni ada petwa de a okay and ye beji atum se me de me ni control won na so me pa ya me boni se rade nka onboa me okay eye nyumtuni ka se makume yi me de beko wo mu ana ma fe ne kra obonifo wo nya me fe papa makuma mama sunsumu penso wona mu ye den emre enti ebia wo sunsumu no epe na so wona mu side no wo ye mre wo ho enti eno na ye papa de betu dwa ye papa apia biblical de betu dwa say oh ebia me ye nyame yusu me all right me nyame nipa all right nyame adom wam so all right na mo me watin toye kakra na me sintoye ni say me bufu dia me di control eti mo so ya me na me dia me bufu a oye me ye obi ne sintoye enti enu poni ye beboa abompa ye a support you say ewade nya wadom na sintoye no omboa ona sa akoma no ombrace akoma na sin emma because akoma ne create me too sintidua emma shine memu ntimi nkobi etimi hwerewo onipa na yesi ya ye de ye wato ne so onipa na wafra wo Yesu onyankopon na wafra yo konkomu okonkoni efini nkeka ho bi ani ne ho ena obi na obekọ
true on your righteous enti sintoye enu de ebeti ase se obi a wosintoye ye bebo mpaye odi ma mpaye asori mba be diamon viewers be diamon na wo be ka sa asem ne to wode a na enye nyame ne pa na wote ye te se ne awo kan ya na ye papa so hu se repent kra na wo ko hye baby fast be 3 days esre boniface oba mercy ya kan sintoye ebi wo honom nso so a nipa no onimpa se ade we eno na me ya ebe mama trendy enti me ye ebi na enye ni sintoye ba e ya ade odi esi na ni so because wo kasa no de ye nua ba afia mfato ntimi susu mi yusu eno abi daye wonu onim se okasa obi a bebe tie de wo ka wo ate wo ye bibi obi a pese wo memehwe enti no ono so no na wagina so de ye enti hu ne se odo se ye dia wodi atem no enye ni sintoye ba ade a wa adopt se eno na obeye dia trend because ye papa yi ye mre bi atwamu ye wo ne confagrada wo mu issue bi ba ye wo hu enyi osofo nso so ne like ne yonko asofo bebre na dodo na di na tem ye kunchacha kratim be gina ye fide kase su twabo no all because of ye ni suni ne ban bi a wo no so nti wo hu ne se ade a wa hye da afa na emomenye ni sintoye se onyame esuma se faha na wo de wo pe efa kwan foforo so because of nia wo pe na wo free onyame pe na ono pe se e na wo na mo pe enti se akoba se enye ne sintoye e na odi nyame abata no ho na oye sadea on repent because we free e kwan na onyame penim tesi a odi na kono odi ni pasem ena odi fame sem odi ye ni odi ye no eba ne sanso aminia one man oh simple as that eba ne sa one man ndi no kre one man enti one man no onyame o accept you 10 enti ya papa no nipa bia me se wo asese ho okay nipa bia wo te wa se wo nya mmere na wo gi wine enye ni akọ wo mu na unnom no na wo dwen se bia ni ameye no mabra bokra kosen bia ni amepene kra kosen baby amafa ne kra kosen ubia na watnase na wahwehwem no wo hu se bia machia se wo ehun so na obi ba na obeka kire wo se wachia nso a fa ti senye ni weakness na waheda na nyame di mbata wo mu a enye osi my sheep they know me o they hear my voice yeah, it is that the voice of God, the voice of your father is to insult. It doesn't sound well, my dear. Okay, you didn't say no eba na we no emra obeka sa ense we susu yenim se eye na saying ten reverend Owusu Bempa taking a platform e de adome eye abranti se obewu te se kraman or because of eye ensem bia wo kan e de eto ne so se ye oye se gay or na se wo tuano sika se onko pese won fa ne to ne ho nkro ne ba na wanye de wanye enti wodin se we bebetu edwawie ne na ni junior pastors nso so ababonten na wo mu statement a wo mu make ye ASM in my life I've never seen a foolish pastor like Osofo Apia biblical say obi aba be ka we na bia wo ne ye wo no Osofo panyi enya bibia does it mean say as a junior pastor we interfere eba ebebe di ye sofo no atem right it says as of one ketwa yen clear you enya say bia ye use wo mo as an yi kwampo na yen making it general say sofo panyi e wo ho no was sofo nketwa wona se na sofo ofofro aba be ka bibi na wo sofo ketwa wo hye wo sofo panyi ase enam say nipa na wa be ka bibi no wonne wo sofo panyi enkenti no na what take that opportunity na wo so aba no aba ye no eye ne kwan so no bibi koso ne sofo ketwa no ne sofo no hye na se keke
wa fa ne ho adwen dida maybe onya experiences bi wo osofo ne ho ama na gidedi ama na gi Reverend Owusu Bempah edi because say obi ka bibi na unya confirmation na say nipa ne sanya hu say bibi sa nkoso a there is no way nipa ne asem okan no obefa ya asem. Okay. But me sure say when ya encounter bi experience bi nanso nyono so be na right anka yese okodra since any other complaining on social media. He was pretending. Now so fun ketu na yo musho so fo ase na ye omo Jesus awowo asofo na se no. Ebi si o Bible mo Jericho. Edu mre nipa ko bi twa omo fi omo mu. No correct. Enti esi de bia but sinti dua ne beba. Osofo no baby ogina no hu se ne won fa. Brasie awu brasie mu a ukonso a be silent. What must say bonne no one participate. Join the life for man or say mumo mu nyina emfifim bom etwambre ni dua. Enti udi ani say enkoye ma me work out this thing and when no mu so mu ya na osofo no so nye papa na baby odo befa na de dama na wa bo wa no anu watum se ohun enyoma bi ye no enu ana esi e boni ketenkete bia na sa chechire ye wo sinti dwane beba na na nso a ebeba no ongie enti wo utina wa ani osofo ye onpe wa pretend atina wa osofo fro be ka asemo odi ababe so social media no wa ekoyie ma se osofo go mo sho mu ye no mie nko na mo sesa enti unsu bebedu tama u free say ese wujina unsu sa betrayers na de be ko aha what goes around sa ba besi nechi enu na meka no enti na eba say Reverend Owusu Bempah say obewu ti say yi na no so eye nkomhia na say Ende ye duabo no de eno asem mpo de ye fanto nche wo bo ne dua dada ende eye nkrofo mienu mpo na obo wo mu dua eye apia biblika yi ne eye obotan no so fo obodua awa mesi ye de ensem no ezi eno Ewade mbo aye sa sa no de ye bekoso achire papa o final words ti ja ema eye osofo biblika eye sesi a wono de sesi nya mechiche eye insult gift yi de na me ni ameka me say ni pasem na ema ni disa de onhwe na no ye onu onye nuhu onko sre bone fache na onko gina rightful place a onyame say onjina because when it comes to salvation see work your salvation with trembling and fear and to who for now di ni pardon manim nkwaje wadwuma na wo yo bibia hu hia anse nkwaje ye nipa yeti we na yense hwuyo no correct me ebi kra me fi akokra beti say yesi mercy kra onti asibiem because me nkwa me ma hu odi nkra me enti ase ameti ense metena te se ne a me nkwa me okay ena ye nkwa ne so nipa ba akopɛ ne kra no ono ani ye papa ye fe no onyankopɔ so ma ne doba kro so mbewu mayen a ye fe ne Yesu Kristo enti ye hwe ya na mo so ye enti me papa una ni baby a wugino unim nyame ko a wo de wo se okasa che wo sa da petwa fa ye nkwan fa ye atare fa ye aduane nanso hu se nya wo ye bia no esunsun aso wo ho ochina so nya wo di o enti se ni pasem na ama bia ma wo trending ti wo de yes ade a me pa wo twa wafom me wafom ko wonya nkopon ko sre bone fache yes because udi ni pechi a obefom saa because ni pa ye pensem hu but so hu baby a wo nya me di wagina okay and obi bia wo hwe me ni asofo nketo amundi no correct mumbra mu ahobra se de ebe ko akire one bro on one so obi no ke be bre no one se de ahya wase ye ma no kredie ndi enim no krepe na be settle free Jo, abusiafo aha na yede yenkomo twetwe no ebesie subscribe to your channel no like videos na share for abusiafo mi aba no se de nya upload video bia wonso wetimi enya notification ebiem nso betimi follow yen we IG page @tumagh_there so for biblical we dey aba betu dwe wonso so no
said the wadwen cha obiano fa ebra ewo ye fidie kese isu na yenkenkan emfa emam midin ede ekuya sikapa mene miss mesika ene ne de yesinkunya etwetwe enkomo ye disi hadasene ye besane hia makram